Ac'hanta mignoned, penaos 'mañ kont? Laouen bras omp adkavout ac'hanoc'h war Bali Breizh evit kregiñ gant ur prantad nevez. Mat ar jeu, Telo? Eus ar c'hentañ Goulwena, e-pad miz e vemp o pourmen e kêr Roazhon, ur gêr hag a zo o kreskiñ a vloaz da vloaz. Ya, gwir eo ez eus labourioù e pep lec'h, ez eus savadurioù o tiflukañ, ha dav eo lavar ivez eo ur gêr leun a studierien. Ha kroget e vo an abadenn war blasenn an ti-kêr lec'h m'emañ ivez Opera Roazhon hag eno da skouer zo bet dalc'het n'eus ket pell abadenn veur ar brezhoneg ar Prichoù. Dres ar Prichoù. Tuchantik e vo lakaet ar gaoz war al luskad Noutout gant Melis Boitel, ezel deus ar strollad benelour-se. Ha pedet em eus-me ar soner Ronan Pellen e Brozhioù Breizh tal-kichen hag eno e konto deomp penaos eo kouezhet e garante gant Enez Eusa ha seniñ a ra deomp ivez daou don asambles gant Matteo Di Capua hag Annie Ebrel mar plij. Mar plij, diouzhtu emaon o vont da adkavout Olier ar Mogn, tavarn ar Picadilly a tal-kichen, gouestlet en deus e vuhez d'ar brezhoneg. Ale deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salud dit, Olier, penaos 'mañ kont? Mat-tre. Mont a ra, staliet omp brav aze en ur ostaleri plasenn an ti-kêr e Roazhon. Te zo bet o chom e Roazhon abaoe pell-pell zo. A-viskoazh. A-viskoazh. Peseurt karter a blij dit amañ? An hini ma 'm eus bevet va bugaleaj da gentañ, da lâret eo hini straed Felger Maurepas dre vras. Ya. Ha pa oan bugel e oa kazimant fin Kêr-Roazhon, goude war mechoù, diouzhtu. Cheñchet kalz eo. Cheñchet kalz, ya, ya, ya. Ganet oas bet barzh ur familh a oa tost d'ar brezhoneg? Ganet en ur familh, va zad ha va mamm oa tont deus Breizh-Izel, e gwirionez, met graet o buhez e Roazhon. Ya. Me n'em laka da Roazhonad, peogwir e oan bet ganet e Roazhon, Setu. ha graet va buhez aze. Ha desket brezhoneg er gêr? Ah, un afer luziet eo. Ya. E gwirionez e oan kustum da vont e vakañsoù atao e ti va zud-kozh, a-berzh mamm, a oa o chom e koste Montroulez. Ha du-hont e kleven brezhoneg forzh pegement pa oan bugel. Ya. Hag e oan displijet chom hep kompren Ah, ya, ar setu. yezh-se. Hag pa oa marvet va zad-kozh e oa e oan dek pe 11 vloaz bennak hag em boa kemeret an diviz, soñj am eus, bezañ deskiñ ar yezh-se na ouien ket. Setu em boa prenet gant va zammig arc'hant Le Breton par l'image. Setu. Prenet ur c'haierig ha kroget da zeskiñ va-unan. Mais ne oa ket anat dit gouestlañ da vuhez d'ar yezh war-lerc'h. Pas c'hoazh. Ne oa ket, nann, nann, nann. Goude-se em boa desket va-unan a-hed va amzer krennard. Ya. Lakaet va anv e-barzh skol en Emsav da 17 vloaz. Hag goude e oa partiet an traoù. Ya, setu, betek desevel da vugale e brezhoneg e Roazhon. Ya. Hag hiziv 'teus c'hoant embann n'eo ket bet ur gudenn gwech ebet. Tamm ebet, nann, nann. Ba, da gentañ e oa bet un dra naturel, peogwir ar vamm hag an tad a gaoze e brezhoneg Ya. etrezo. Setu e oa bet savet ar vugale e brezhoneg. Ne oant ket bet lakaet en ur skol divyezhek pe vrezhonek d'ar poent-se. Ya. Met an degemer zo bet atao mat gant tout an dud. Er soñj am eus va bugale er skol e oa bet lakaet tout ar c'hlas da zeskiñ deiz-ha-bloaz mat ar ganaouenn Happy Birthday e brezhoneg da tout an dud, en ergerzh mat-tre. Non, n'eo morse bet ur gudenn e gwirionez hag en un doare naturel-tre hon eus graet gant ar yezh-se amañ. Hag hiziv e komzez muioc'h a vrezhoneg eget ar c'halleg? Hiziv an deiz em buhez din-me, prevez hag all, gwir eo e kaozean muioc'h a vrezhoneg evit ar c'halleg. Ha diaes eo da lod krediñ? Da'm soñj, ya. Ya. Ya, ya, ya e gwirionez, hag ar pezh a zo plijus eo en em gavan alies gant brezhonegerien ha n'anavezan ket e Roazhon. Tud zo a c'hellfe krediñ ez eus ur seurt kelc'hig tud a, Ya, setu, ya. a chom etrezo en o bedig dezho. Ha n'eo ket gwir. Ha n'eo ket gwir tamm bet. A bep, an deiz all oan o vanifestiñ. Ya. Graet moa un tamm evit ar pezh a ouzoc'h. Ya. Un tamm skritell 'moa graet e brezhoneg hag ez eus deut tud yaouank da'm gwelet e brezhoneg war-eeun. Met gwir eo ez eus brezhoneg abaoe pell zo e Roazhon. Selaouet vo deus tud displegadennoù Fulup Travers da Yoann Denez. Abaoe ur pennadig amzer e klever n'eus ket morse bet komzet brezhoneg e Roazhon. Roudoù a gaver e kêr hiziv an deiz c'hoazh koulskoude hag a ziskouez ar c'hontrol. Fulup Travers a labour evit Ofis publik ar brezhoneg. Setu ouzhpenn 20 vloaz e pled gant danvez Breizh hag ar brezhoneg en Il-ha-Gwilun. Heuliomp anezhañ evit un droiadig e kreiz-kêr. A-raok pep tra, ar pezh 'moa c'hoant da lavaret eo bet ar fin, gure e vez klevet a-wechoù n'eus morse bet komzet brezhoneg e Roazhon, met er c'hontrol me lavarfe a-viskoazh eus bet komzet brezhoneg e Roazhon. Ar pezh zo sur a-walc'h n'eo ket bet, n'eo morse bet yezh ar muiañ niver. Met memes tra abaoe penaos ar Grennamzer uhel neuze e kaver anvioù lec'h a zo c'hoazh a zo en em gavet betek ennomp evel da skouer Kenelek aze ur c'harter zo kichen an ti-kêr, un anv brezhoneg eo. Pe mod all en tu all eus kêr ez eus ivez penaos ar bali zo anvet Gourmelon, met se zo brezhoneg ivez, hag se zo anvioù brezhoneg zo testeniekaet abaoe ar Grennamzer uhel evel ma lavaren. Met setu neuze evit komz diwar-benn neuze ar porzhioù morzhel zo a-dreñv aze. Bet ar fin e c'heller menegiñ daou zarvoud. E fin ar pemzekvet kantved neuze e oa bet kurunennet an Avreizh amañ hag un disklêriadur solenn a oa bet graet hag bet oa un darn eus an disklêriadur-se a oa e brezhoneg. Ha war-lerc'h neuze, e penaos nebeut bloavezhioù war-lerc'h neuze, ar wech-mañ e oa tro mab-bihan unan eus penaos mibien-vihan an Avreizh zo bet kurunennet amañ, Frañsez Tri. Hag aze ivez neuze e oa bet penaos lennet ur varzhoneg e brezhoneg gant eskob Roazhon, brezhoneger anezhañ mar plij, a oa anvet Erwan Meeg. Bremañ emaomp aze dirak Breujoù Breizh, a zo anavezet mat gant an holl. Amañ neuze e c'heller komz un tamm eus an anv Roazhon a zo anavezet mat, met ar fin bez' hon eus revezadennoù pe dre gomz pe dre skrid eus an anv Roazhon a zo anavezet ya, gant ar vrezhonegerien. Un digarez evit komz un tamm eus geriadurioù neuze. An anv-se a gaver da skouer e geriadur an tad Maner. War-lerc'h da vare emsavadeg ar paper timbr neuze hon eus testenioù deus implij ar brezhoneg e kêr neuze gant emsaverien. Ha war-lerc'h evit distreiñ d'ar c'heriadurioù neuze hini Gregor Rostren a oa bet arc'hantaouet neuze gant izili ar Breujoù e 1732 ha pezh a dalvez memes tra e oa tud amañ e kêr e Roazhon neuze a oa dedennet gant ar brezhoneg. Hag e-touez ar skouerioù a ro neuze Gregor Rostren penaos ez eus ur frazenn eo ar bevañ zo kêr e Roazhon hag aze e weler neuze n'eo ket cheñchet ar bed kement-se abaoe. Neuze greomp ul lamm en amzer, aze bremañ emaomp en naontekvet kantved. Amañ e oa neuze c'hoarvezet un darn eus prosez penaos Dreyfus. Ha neuze d'ar poent-se e oa deut Parizianed da skouer evit heuliañ neuze an afer-se. Hag aze e ouzomp da skouer gant ar skrivagner Taldir Jaffrennou penaos e oa Parizianed e oa bet souezhet-tre peogwir a-benn ar fin e veze klevet brezhoneg amañ e Roazhon hag lod zoken a lavare e oa posupl tremen dre straedoù zo ha ne veze klevet nemet brezhoneg. Bremañ neuze eo e Roazhon e kaver neuze an niver vrasañ a skolidi divyezhek, aze a gont kalz, hag ivez an niver a dud deuet a zesk ar yezh. Neuze gwir eo buhezek-tre hiziv an deiz ar brezhoneg e Roazhon. Fulup Travers hon eus klevet aze en eus paket da bost pa oas bet war da leve. Ya. Peseurt post ni oa? Post ar rener skiantel en Ofis publik ar brezhoneg neuze. Ar pezh a dalvez e berrgomzoù ober war-dro ar servij treiñ, termenadurezh, glad, teknologiezhioù nevez hag an treiñ lennegel. Ur pikol labour eo. N'eo ket fall. Ya, kompren. Peadra zo d'ober. Marteze ne oar ket ar sellerien, met ganite eo deuet mennozh Ofis ar brezhoneg e 1999 hag war-lerc'h eo deuet da vezañ Ofis publik ar brezhoneg e 2011. Penaos e oa ganet ar mennozh-se? E gwirionez e ma zeus ur poent loc'hañ da vezañ lakaet emañ e 1986. Pa oa bet pa oan krog da labourat e Skol-Uhel ar Vro ha da c'houde tamm-ha-tamm ha kammed-ha-kammed e oa bet savet ar greizenn klas war an anvioù-lec'h hag ar panelloù-heñchañ, da c'houde servij ar brezhoneg hag a oa deuet da vezañ Ofis ar brezhoneg neuze e 99. N'eo ket kanet an traoù e Bro-Gembre? Pouezus-tre eo bet evidout, ya. Peogwir on bet kaset da 19 vloaz da zeskiñ kembraeg. Hag du-hont em boa gwelet ur yezh kar ha tost-tre ouzh ar brezhoneg, met gant gwirioù avat hag un Bev-mat ivez? Bev-mat hag un implij ar gevredigezh. Hag aze em boa santet ivez adarre a rin gant ar ger direizh, un dra a oa direizh, peogwir e oa va yezh din-me, e oa ket er stad-se. Hag em boa soñjet ret eo ober un dra bennak, ha ret eo sevel ur benveg bennak evit mont war an hent-se. Neuze ez eus bet memestra kalz amzer etre ar mennozh hag ar fed e teufe da vezañ fetis an traoù. Gwirionez alies er broioù all e vez savet an traoù diouzh an nec'h, gant ur gouarnamant rannvro pe hag all. Hag amañ e Breizh eo bet savet diouzh an traoñ, dre c'hoant an dud, dre lakaat sevel ur goulenn ar gevredigezh hag a zo deuet tamm-ha-tamm. Ha diwar-se e vez krouet ar benveg. Ur youl kreñv a oa memestra. Ur youl kreñv a oa, hag bez' e oa tud o stourm war an dachenn hag e ranker lavaret hepto ne vije ket ar pezh a zo hiziv, hep an dud zo bet o livañ panelloù hag all. Met ezhomm ha goude al labour-se e oa ezhomm da gaout ur benveg all evit en em lakaat akord war petra skrivañ war ar panelloù dres. Ya, setu. Mais stourm evit ur yezh, gouestlañ e vuhez d'ur yezh a dalvez stourm eviti dizehan war ar pemdez. Daoust hag-eñ e start an dra-se? Gwir eo e c'haller bezañ paket peogwir ez eus kement a draoù d'ober hag e c'hallfemp labourat deiz ha noz, se zo sklaer. Ar pezh a lusk, en deus lusket ac'hanon bepred, n'eo ket stourm evit ar brezhoneg en ur mod difetis, met stourm evit tud e gwirionez. Kustum on da lavaret eo n'eo ket evit ar brezhoneg eo e labouran, evit ar vrezhonegerien an hini eo, ha n'eo ket ar memes tra tamm ebet. Eñvorennoù brav a zo bet memestra. Ah ya, bep seurt traoù. Soñj am eus deus an deiz ma oa bet lañset Ya d'ar brezhoneg e Karaez, war an ton bras gant un 200 bennak a dud, se oa bet ur pezh tra, ya. Hag evit-se, evit ar pezh ho peus graet a-hed ho puhez oc'h bet erminiget warlene, emañ Mathieu Herry o vont da gontañ deomp istor ar merk a enor-se. An hini kentañ da vezañ erminiget en 20vet kantved a voe René Pleven. Adlañset eo bet urzh an erminig e 1972 evit trugarekaat e labour e penn ar Celib, poellgor studiañ ha liammañ interestoù Breizh. Abaoe, ouzhpenn 130 den o deus resevet ur c'holier treset gant ar bizaouer Pierre Toulhoat. Riwanon Kervella he deus resevet e hini e 1999 evit e labour war gelenn ar brezhoneg. Deuet eo da vezañ beskansellerez an urzh abaoe. Dibabet vez an dud-se peogwir o deus graet un oberenn pe un obererezh a-bouez evit ar vro hag evit pobl Vreizh. A-bouez eo d'am soñj diskouez hag enoriñ tud o deus alies evit gant youl gouestlet amzer hag a-wechoù o buhez a-bezh evit danvez Breizh, evit ma yafe Breizh war-raok. Arzourien, klaskerien, sportourien, aktourien ar bed ekonomek a gaver war listenn ar re ermeniget. En urzh, meret gant Skol-Uhel ar Vro, e kaver an oioù ken brudet ha Glenmor, Alan Stivell pe Charlez ha Chanig ar Gall, mouezhioù kentañ ar brezhoneg war ar mediaoù publik. Hiziv eo o kreskiñ azen ur ouenn nevez a vrezhonegerien a zo dezho adarre un tamm gwad dindan o ivinoù. N'eo ket hini eo a vefe da damall ma n'ez eus ket bepred gant o brezhoneg an taol-mouezh eo hini ar re gozh. Listennad an dud ermeniget e-doug 50 vloaz a gaver war lec'hienn internet Skol-Uhel ar Vro. Hag anv Olier ar Mogn en o zouez neuze abaoe warlene. Olier, peseurt santad a zo deuet dit pa'z eo bet lavaret dit e vefes erminiget? Souezhet bras da gentañ, peogwir evel m'hon eus gwelet aze bremaik e oa noioù brudet bras a oa bet roet dezho ar c'holier-se. Setu me n'en em laken ket e-touesk an dud-se. Hag a-benn ar fin? Hag a-benn ar fin, setu anzav a ran er penn kentañ on bet etre daou. Ya pe get. Peogwir tu vefe nac'h a... Ah ya, tud zo deus graet, ya. Hag ben ar fin em eus soñjet, em eus lavaret ya evit daou abeg. Da gentañ e oa digarez evidout-me da ober anv deus anvioù all dres. Tud a oan bet o labourat ganto, lod eo da Anaon hag em boa c'hoant digas o anvioù war-raok en-dro. Hag an eil abeg a oa un digarez din ivez evit lavaret traoù zo evit an dazont dres. Setu, peogwir te zo atao bet un den uvel, sioul, n'out ket bet klevet kalz, met aze marteze e oa un digarez ya, d'en em lakaat un tammig en a-raok ha da embann traoù poa ket bet tro da lavar? Setu pe adlavaret ya, e penaos ez eus e vo, ez eus atav ezhomm da labourat ha da stourm evit kas ar brezhoneg war-raok. Just a-walc'h, selaouet em eus ar brezegenn teus graet da vare al lid-se hag ez eus daou dra o deus sachet ma evezh un tammig. Da gentañ e teus lavaret ne reer netra e-unan. Ya. Atao ez eus bet tud en-dro dit. Ya, hegaset e vezan alies gant mennozh an dud tud brudet, paotred ar peurliesañ, ret eo lavaret. Ret eo lâr. Hag pa seller un tammig ouzh buhez an dud-se e verzer n'o dije ket gallet gwech ebet ober ar pezh o deus graet hep o gwreg. Dija. Hep an dud zo tro-dro dezho, hep an dud zo chomet dizanv. Hag da'm soñj eo pouezus adlavaret se, degas se da soñj an dud. An eil tra n'eus sachet ma evezh a zo ar fed e trugarekez kalz da familh o lavar o deus gouzañvet un tamm deus al labour. Daoust hag-eñ e tremene al labour a-raok pep tra? Ya, ur mare zo bet e tremene a-raok pep tra. Labouret a ren seizh devezh war seizh e-pad ar vakañsoù ha kement zo tout. Graet em eus bet graet sizhunvezhioù 80 eurvezh, labourat dizehan 'pad ter sizhun da heul, hep dibenn-sizhun, traoù evel-se. Hag evel-just an dra-se n'eus ur priz. Ya, setu, ya. Mais hirio deus ul liamm kreñv gant ar brezhoneg memestra. Ya, chomet eo, met diaes ha direizh da lâret eo ne stourman ket evit ar blijadur. Nann. Stourm a ran peogwir ez eo ret en ober. Ya, setu, ya. Met karout a rachen gellout ober war-dro traoù all. Ya. Mais hirio emaout war da leve, neuze peus graet un troc'h moarvat gant al labour. Un tamm diaes eo, met graet e vo. Kenderc'hel a rez da Ya, ba, an dud a kement a draoù zo d'ober keñver adlenn, reizhañ skridoù a bep seurt, ma kavan peadra d'ober, da leuniañ dervezhioù c'hoazh. Mais marteze e ret deskiñ lavar nann. Setu, ya. Ret deskiñ nac'h hag petra blijfe dit ober? Ah, da gentañ e plijfe din skrivañ ur romant e zo barzh va fenn abaoe pell. Ya. Hag evit se ez eus ezhomm amzer. Hag evit se ez eus ezhomm amzer, sipañ e spered war an dra-se. Setu. Ya. Eh ben, michañs e teui a-benn. Michañs, ya. Trugarez vras dit, Olier, ha ken ur wech all. Kenavo. Kenavo, hag emaomp diouzhtu o vont da adkavout Telo hag e gouviad. Ha setu-me e kreiz-kêr Roazhon en ul lec'h brav abominabl, Parlamant Breizh, Breujoù Breizh, hag adkevennet em eus ar soner Ronan Pellen. Penaos emañ kont? Mat eo, ya. N'omp ket fall amañ, hein? Non, n'omp ket fall, non. Ni zo amañ e sal Job Duval, ar paotr-se a oa ul livour hag bet politikour ivez en triwec'hvet kantved. Brav spontus. Bon, Ronan, me zo boaz da welout ac'hanout alies, hein, o seniñ war bep seurt leurennoù, e Breizh pe zoken e lec'h all. Hag alies e welan ac'hanout gant ar benveg a zo ar sistr. Petra eo ar sistr? Ar sistr a zo ar benveg a senan a-wechoù, Puria, alies. Alies a lar gant ar strollad Amand Martin, gant ar strollad Skedus, gant ar strollad Breudeur Mollard, Setu. gant Dany Ebrel. Gant Istant Trio. Gant Istant Trio. Gant ur bern tud. Hag aze, Ronan, peus degaset ur benveg hag a zo un tammig souezhus ha n'eo ket memes tra, n'eo ket ur sistr. Ah non, tamm ebet. An dra-se eo ar viol de gambe. Matre. Ar viol n'eo ket memes familh evit ar violoñsel, ma faot deoc'h. Pa oan yaouank e sonen violoñsel, harzet 'meus kazimant, oh, soun a ran un tamm erech an amzer. Quoi. Mais evit ar viola da gamba am eus krouget da seniñ dek vloaz zo. Dek vloaz zo. Ha se zo ur benveg kozh spontus. Ya, kozh, un tamm kozhoc'h evit ar violoñs, ya. Ya. Un tamm kozhoc'h. Petra eo, pemzekvet? Oh, 15, 16vet kantved. Muioc'h 16vet kantved. Hag an dalc'het vez gant an doare un tammig ispisial, an dra e vo gwelet, mais gant an div c'har. Ya, dalc'het eo gant an div c'har, setu viol de gambe. Gambe a zo ar c'har, ya. Hag daoust hag-eñ eus tu seniñ gant ur seurt benveg sonerezh eus ar vro, deus Breizh? Ah ben ya, peraket, peogwir emañ aze gant Annie Ebrel. Ya. Annie Ebrel zo vont a vo klevet tuchantik, met a-raok klevout Annie Ebrel hag da c'hamalad yaouank, Nous devons des displegadin un tammig piv eo just ar Matteo hag a vo gwelet bremañ. Ah ya, Matteo Di Capua zo ur mignon din hag a oar seniñ ar viol de gamme memes tra. Brav-tre, brav-kenañ. Ha da'm soñj ho peus un istor un tammig a-gevret, puis ho peus bet ar memes kelenner. Ya, ar memes kelenner, ha setu pa oan o gortoz fin a penaos veze lavaret ar c'henfinañ, ar confinement. Neuze on eus sonet bemdez deus ar mintin e betek an noz quoi. Ya. Setu. Hag plijadur ho peus bet. Bah, a-leizh. Ha petra vez sonet ganeoc'h neuze? Traoù kentoc'h deus a-vremañ pe traoù Oh ben, an daou vo sonet, ba, da gentañ vo sonet ur ganaouenn deus Enez Eusa. Ya. Ya. Liamm ispisial peus gant Enez Eusa. Ya. Hag petra mod all traoù sonerezh barok da Ya, sonerezh barok, ur c'honcert deus hanter deus ur c'honcert great gant François Couperin. Ya. Trivarvet kantved. Setu, an dra-se vo e fin an abadenn. Setu. Ya. Ret kebiloù ha bremañ just war mont da selaou un ton deus Enez Eusa hag ez anvet Merc'hedigoù Eusa. Tu zo dit mont da staliañ, Ronan. Ya. Annie Ebrel a zo prest ivez hag en o zouez Matteo Di Capua. Setu, Merc'hedigoù Eusa, pa peus c'hoant, Ronan. Na merc'hedigoù Eusa n'eus ket tout goll, n'eus ket tout goll, ken brav vezont gwisket ma plijent tout en holl, oh Mariron Luret, oh Mariron Luret. Ha peur ha merc'hed Eusa deus ul den overn-bred, deus ul den overn-bred, gant ar muiañ anezhe e vez broujoù pouloudek, oh Mariron Luret, oh Mariron Luret. Hag a c'hori en dra-se, ver gazekan, ver gazekan, ve gant merc'hed Eusa deus ul den overenn, oh Mariron Luret, oh Mariron Luret. Bremañ zo lod anezhe en em zegizadare, en em zegizadare, el eus komouchoù e roudeg ouez a oa c'hore, oh Mariron Luret, oh Mariron Luret. Un autre penn eus klevet ha klevet ha gwelet, ha klevet ha gwelet, en eus bet oraison de pronen overn-bred, oh Mariron Luret, oh Mariron Luret. Merc'hed da respontez un traoù d'an iliz, eus un traoù d'an iliz, sarmoni d'autro person maestra ni rei ur giz, oh Mariron Luret, oh Mariron Luret. De bourmen en douar bras, de bourmen en douar bras, tout e vije lavar vijen pinvidik bras, oh Mariron Luret, oh Mariron Luret. Er spiou ez o mellet gant der gwenn hag e glas, gant der gwenn hag e glas, me ez e do hevel na spiou er c'hoant gwaz, oh Mariron Luret, oh Mariron Luret. Bremañ pe deuer gwañ a poent a c'hourioù, a ve baotred yaouank bep an noz e vandenno, oh Mariron Luret, oh Mariron Luret. A ve ar baotred yaouank bep an noz e vandenno, bep an noz e vandenno, evit gwelet ar merc'hed da ledra d'o spioù, oh Mariron Luret, oh Mariron Luret. Oh Mariron Luret, oh Mariron. ure. Sur Ronan a epeus graet ur sapre prof din da zelerien Bali Breizh, ur ganaouenn anvet Mec'hidigou Eusa. Tu displeg din un tammig deus pelec'h e teu ar ganaouenn-se. Ar ganaouenn-se a oa krouet en Eusa fin an naontekvet kantved justi. Gant unan deus bro Eusa, quoi, deus an enezenn, quoi. Klevet hon eus ar pezh zo bet kanet gant Annie, bez zo pozioù un tammig penaos l'arfen n'int ket gwall katolik, hein. Non, n'int ket gwall katolik, mais fentus eo ur ganaouenn evit dañsal eo un dañs-roun. A oa dañset evit ober al leurnevaz. Matre. Vel un tammig ar roun pagan, hein, Ya, quasiment memes tra eo, evel poch, ya. Hag gant piv eo bet dastumet ar ganaouenn-se neuze? Ouzon dale, mais un dra-se oa anavezet a lar gant an dud hag a zo bet skrivet gant Patrick Gouedic war e memor istor. Ya. Puis te zo dedennet kenañ gant enez Eusa, ha brezhoneg enez Eusa dreist-holl. Ya. Petra zo c'hoarvet penaos zo kouet e garante gant ar brezhoneg-se? Toute ma famille quasiment a zo deus Porsal, kostez va zad. Hein. Bro-Leon. Bro-Leon, ya. Bro-Leon, Don. Gwelet Leon, ya, Don, ya, Doun, ya. Hag meus kollet quasiment toute ma famille kostez va zad, nemet un eontr a va zad. Va zu koz a zo marvet, ha va eontr koz a gustume mont a Eusa da besketa. Setu daoulaso meus komañset da hont da Eusa, ha meus anavezet tud koz hag a ouie kozeal brezhoneg nemet en ur eva banneoù. Setu meus klouget a eva gwin rosé ha ne van ket gwech ebet an dra-se, mais nemet vid ar reze. Sikour a ra da zeskiñ brezhoneg? Ba mateze, justi eo gwelloc'h. Hag ur bern merc'hed a gont brezhoneg eo, sa muioc'h evit ar baotred. Ya, peogwir ar baotred a zea da naviga, muioc'h, pe ya, martolod ar c'hoñvers, pe martoloded an arme, quoi, failhoet. Neuze ar merc'hed a chome da Eusa, da labourat, a oant ket ken kustumet da gaozeal gallek, quoi. Ya. Ha peseurt plijadur a gemerez da gaozeal brezhoneg Eusa, pur besoin dra ispisial, un taol ispisial, gerioù ispisial? Ba tost a lâr eo d'an aod, quoi, tost a lâr eo da Borsal, mais nemet zo a-leizh a gerioù fentus, gerioù kozh an deont kozh-tre. Rist al laedroun, laeron, al laedroun ez lavaret, ar gwelt evit ar geot, ez evit ie. C'est une histoire gant ar V ivez, da'm soñj. Ya, se zo un istor gant ar V ha n'eo ket pronoñset quasiment gwech ebet. Da ar vag? Arak. Ah ya, da gouzout an dra, ya. Ha deus hag un peus c'hoant, te zo chom e Roazhon, Ronan, deus hag un peus c'hoant mont kuit deus Roazhon gant em staliañ enez Eusa. Ba marteze, gwelet vo, hein, mont a ran erech ar miz da enez Eusa, da labourat gant an dud, da reiñ kentelioù, initiation, brezhoneg Eusa, gaozeal gant an dud. Ah, justement, bez ur ger ispisial evit un emvod da skouer pe ve graet deus? Ya, ar gorzez, gorzez pe gorjez, ya. Ya. Mont a c'horzez, eo mont a azeza evit kaozeal deus tout an traoù, quoi, evit ober réunion, quoi. Matre, hag e va banneoù. Oh, non. Pas re abred eo aze. Re abred eo, ya. Gorzez zo en abardez, quoi. Ya. Bon, matre. Bon, ni zo c'hoazh amañ er Breujoù Breizh, Ronan, a soñj peus marteze e pevarzek ha pevarien zo bet amañ ur sapre tan-gwall, selomp ouzh boest an diell. Devet eo bet Parlamant Breizh en Roazhon. An noz etre digwener ha disadorn e krogen an tan-gwall ha ne chom ket nemet ar mogerioù deus ur batis hag oa unan deus kaerañ pinvidigezhioù Breizh. C'est une catastrophe. C'est une catastrophe, c'est tout le symbole de la Bretagne qui part en flammes là ce soir. Ça vous prend au cœur? Oui, c'est une grande tristesse, car c'est une histoire qui part et un très très grand symbole. C'est toute l'histoire de la Bretagne, c'est toute l'histoire auquel les Bretons sont attachés, le Parlement de Bretagne, le Palais de Justice. Et je crois qu'on voudrait comprendre et on ne comprend pas. Et ce jour, finalement, devient terriblement sombre pour Rennes et pour la Bretagne. Terriblement noir. 180 pompiers venus de tout le département sont maintenant sur les lieux. Il est 2 h du matin et les soldats du feu s'attaquent au cœur du brasier. Il faut sauver ce qui peut être encore sauvé, la grande salle du Parlement. Alors les pompiers pénètrent dans le bâtiment et commencent à progresser difficilement à l'intérieur. 3 pompiers sont grièvement blessés au cours des opérations qui vont s'achever à 3h30 du matin. Déjà, on réalise ce que les Bretons viennent de perdre en quelques heures la nuit du 4 février. On avait affaire à un des rares monuments de Bretagne qui soit dans tous les manuels d'histoire de l'art. C'était la naissance de l'architecture classique, c'est la préfiguration de Versailles. 350 vloaz zo oa bet savet ar Parlamant hag un dalvoudegezh dreistordinal e noa e-keñver istor evit ar Vretoned. Evit an dud a lezenn en eus ivez peogwir eo eñ o niwa lojet al lezvarn ar c'halv. Dav e vo adsevel ar Parlamant ha dija meur krog da glask an arc'hant a vo ezhomm evit se, den e-touez ar Vretoned ne vo diseblant. Ha setu me atav e Breujoù Breizh asambles gant Ronan Pellen, ar rouanez. Ar c'hant a diskant zo deut ganeomp, Annie Ebrel, peus ket lakaet da gurunenn a laouret? Oh, mat. Penaos mañ kont, Annie? Mat. Bon, deut eo brav ganeoc'h bremaik, hein? Ah bon, mat, enan, gwell eus e. Ba ya, te peus ket taol-mouezh brezhoneg eus ça, hein? Ah non, me tamm bet. Ha penaos peus kavet kanañ a-fet chañch brezhoneg vese n'eo ket re ziaes evidout? Oh, brezhoneg zo brezhoneg. Brezhoneg zo brezhoneg evel-just. Ba tammoù traoù cheñcha quoi. Mais ar pezh zo brav eo. Ya, mais tammoù traoù me vez techet d'or vel meus disket di mos gerioù zo meus miret ne stumm ma neus ro Ronan e di. Mais re all meus lakaet baz Ronan en eus roet an aotre dit da gomz vel ma rez. C'hwi zo kustum da ganañ alies asambles, enfin, ha da seniñ. Hag a bo e pell mor mignon? Marteze ouzhpenn 30 vloaz. N'eo ket gwir. Ya. Penaos ur krog neuze d'en em anavezout mod-se? Gant ur strollad dibenn. Ah ya. Ya. Hag abaoe ur chomet kamaladed, quoi. Oh ya. Ya. Hag ar wech kentañ oa dit, Annie, da Ronan kinnig ar ganaouenn-se. Daoust hag-eñ ho peus n'ouzon ket un abadenn hag a zo vont hag a vo vont da zispakañ mod-se gant kanaouennoù ganit, gant Ya, an abadenn ma ensembles, labour ma bet war o raktres barzhoniezh Angela Duval, ha ma miret barzhonegoù, ha tapet re all, kanaouennoù all, ha ma graet o zavet an abadenn all da ginnig d'un dud, d'un homme. Ya. Hag aze m'omp e Roazhon, hein, nit zo kustum da zont betek Roazhon da welet Ronan, met ivez da ganañ. Barzh un davarn brudet mat amañ e Roazhon ar mod kozh. Petra eo an abadenn-se neuze? Ebrel bet miz. Ya. Kavet brav, hein? Ya, on abadenn deziski kanaouennoù d'an dud, ha deziski brezhoneg engounel d'an dud, skeud diski kanaouennoù de. Da lâret eo diski brezhoneg o kanañ. Ya. Dre zo brav, hein? Ya. Trop eus bet da vont, Ronan? Oh bah ya, Bah ya, complètement. Hag ar pezh a zo dispar, biz ur bern tud ave gwelet eno. Ah ya, ya, bern tud ve, ya. Tre gant ar hanter-kant. Ya, ha tud a bep seurt oajoù, a bep tud a bep seurt. Ha tud a bep seurt oajoù, ha tud deus broioù, forzh peseurt bro, ya, se ve brav. Ya. Ha penaos peus bet ar mennozh war an rae deskiñ en o kanañ? Ronan a c'hoant lar mije disket brezhoneg d'un dud. Ya. Ha me meus lâret eo, me Ronan me n'on ket kelennerez evit diskiñ brezhoneg d'un dud, quoi. Mos meus lâret eo, me kavont da ziskiñ kanaouennoù dezhe ha diskiñ brezhoneg dezhe ma trane dre ar c'hanaouennoù. Matre. Ha mos ni he lañset en traoù. Ha dont a ra brav ganit? Ba, Hag sur war ben kentañ distro-skol voa kavet ar c'hanoc'h e Roazhon eo. Oh, ya, sur war. Dre ar Ha pa d'an an vo gwelet ar c'hanoc'h e asambles o seniñ. Ba plec'h. Ba Skemper, ba Moëlan-sur-Mer, ya, ma mon abadenn. Matre. Plijadur vo, quoi. Ya. Bon, merci bras deoc'h, hein. Adkavet e vi Ronan e fin an abadenn asambles gant Matteo. Ya. Evit sonerezh barok kontolmañ. Ya. Ha bremañ, vo adkavet Goulwena. Salut dit Mélis, penaos mañ kont? Ma tre a ganit. Mont a ra mat kenañ, trugare, emañ mo vont da erruout war plasenn Saint-Germain, a anavezez mat? Pas kement-se. Pas kement-se. Du-se e vez kavet sañset korfoù eskern ar Grennamzer da vare labourioù ar metro. Ya, klevet 'm eus. Amzer a on un tammig, hein. Mat. Melis, o tont deus Bourdel emaout hag emaout o labourat hirio evit Diwan. Petra eo da vicher? Evit Diwan e labouran evit diorren ar rouedad. Da lâret eo evit lakaat da greskiñ ar skolioù hag a zo dija anezho hag evit digeriñ raktresoù nevez. Kalz labour zo? Labour zo. Ijin a ran. Ha te out bet dedennet gant ar yezhoù vihan, ar yezhoù vinorel? Ya, ba dibaoe pellik memestra on bet disachet gant ya, ar yezhoù minorelet hag gant ar youl diski ur yezh minorelet. Marteze un all em buhez e rin. Ah ben nebeut, ya. Ha neuze d'ur mare bennak em buhez, on dilojet ba Breizh evit diski ar yezh, evit diski brezhoneg. Ha labourat evit ar yezh. Evit labourat evit ar yezh. Gourc'hemennoù. Ya, setu. Mais avant. C'hoant em boa Melis komz ganit deus ar venelouriezh. Petra eo bezañ benelourez hirio evidout? Ba, hirio n'ouzon ket hag eñ e cheñch ba, benelour hirio an deiz pe c'hantved zo. Ben fin e larfen ba, ar pal gant ar venelouriezh eo lâret vez a-wechoù eo kaout muioc'h a virioù. E ben fin eo kaout muioc'h a frankiz, klask tizhout ar memes live a frankiz hag a zo gant ar baotred hag Ya. Hag ez eus labourier war an dachenn-se. Ya, kalzik. Hirio ez out ezel eus al luskad Nou Tout. Petra eo al luskad-se? Kinnig deomp al luskad. Neuze on ezelez ba Roazhon. Ya. Lara an André rak penaos al luskad Nou Tout zo bet savet ba Paris. Ya. Nebeut bloazioù zo. Memes tra ur seurt penaos lavaret kenstroll eo. Ya. Ha neuze pep kenstroll e pep tachenn a zo emren. Da lavaret eo hini Nou Tout hag a zo ba Roazhon a zo emren a-walc'h hag me gant ar pal benn fin emaozañ, kaout ul lec'h evit emaozañ, evit ar stourm benelour hag ivez penaos kizidikaat an dud war tachennoù zo, evel-just war tachennoù an tagadennoù, tagadennoù enep da feulster revel ha sexist evel-just. Ha lagad ar merc'hed hag lagad an dud hag a zo hag a c'houzañv benn fin tagadennoù evit o jener, dem aozañ, dem vodañ, ah ya, setu. Ha da stourm neuze. Ha da stourm, ya. Peseurt darvoudoù a vez aozet ganeoc'h? Bon, a-fet darvoudoù, bon, nemet a-fet darvoudoù e penaos an arzoù-labour evel-just, an eizh a viz Meurzh a zo un tamm aroe. Ya. Evel-just, dezioù all zo a-hed ar vloaz. War-lerc'h pezh zo me zo bet disachet gant Nou Tout pa 30 rak e bet savet n'eus ket pell zo ar bloaz tremenet. Ya. Strollajoù barzh ar c'harterioù. Ya. Evit emaozañ en hor c'harter. Neuze me zo o chom kichen a-walc'h deus ar Bleun e emaozañ gant merc'hed ar Bleun. Ya. Ha dedennus kenañ eo kav din peogwir just a-walc'h eo lakaat ar stourm da vezañ ivez er c'harterioù. Ha non pas chom nemet e kreiz-kêr, non pas chom nemet e endro stourm, met ivez un endro pemdez, met ar fin. A-raok kenderc'hel gant ar gaoz, Melis, emaomp o vont da sellet eus ur gelaouadenn diwar-benn ar bouloù-pok. Peseurt liamm gant ar venelouriezh? Emaoc'h o vont da gompren diouzhtu. Digemer mat e kampionad ar bed ar bouloù-pok, mar plij. Ne vez aozet nemet amañ. Lañset vez boloù graet gant koad beuz ha plom, ar pal, lakaat anezho da gouezhañ an tostañ posupl deus ar mestr melen ha ruz. Peadra da sevel bec'h. N'eus ket droad da muzur. Nemet ar c'hapiten deus pep tu, a gustum allez, eskemm hag eo bon. Dezho da en em lakaat a-du evit ma vefe roet ar poent. E-barzh an daou skipailh, paotred kozh ha yaouank, alies a-walc'h ha memes dre a vloaz da vloaz. Me zo c'hoari 13 da son gant c'hoari. A on ba war retret. A-raok 'vez ganeoc'h? Ah non, on ket kat da goll ma devezh labour da c'hoari bouloù. War ar blasenn zo 50 c'hoarier ha ket-c'hoarierez. Abaoe ar 17vet kantved 'vez lañset ar bouloù-pok gant ar baotred hepken. Lod 'neus kaozeet deus an dra-mañ e mintin-mañ c'hoazh hag. Meus klevet ivez merc'h deus an ti drebi aze. Ah ouais, e, hirio e bloavezh 23 emaomp c'hoazh gant traoù e-giz-se quoi. Bon, met ne ouezan ket re penaos eo bet da vezañ e-giz-se quoi. Peogwir peus bet da glevout e oa en-dro abaoe penaos ar Grennamzer. Hein. Se zo bet graet gant ar person n'on ket pelec'h. Hag ar merc'hed n'int ket dra da sellet, met sellat dout. N'int ket dra c'hoari. Ha n'eo ket sur e cheñcho en amzer dazont intronezed. Toare n'eo ket prest ar baotred da rannañ ar c'hoari ganeoc'h. Na skipailh ar c'hreisteiz, na hini an hanternoz en eus gounezet giz warlene. Difennet neuze d'ar merc'hed c'hoari bouloù-pok abaoe ar 17vet kantved. Peseurt santad 'teus, Melis, pa dlevez seurt traoù? Ben, ret eo tapout ar gwir. Ya. Ret eo tapout ar gwir, ha setu, hag arabat goulenn seven benn fin ar gwir da c'hoari, ar gwir d'ober an tra-mañ-tra. Da eo ar merc'hed c'hoari avat pell zo. Ya, setu. Setu. O vezañ ezel eus nous toutes, Melis, daoust hag-eñ 'teus tro da gejañ gant maouezed a zo bet gwallgaset? Ben ya, alies a-walc'h, met dre vras er vuhez, kredin hon eus tro da gejañ ouzh merc'hed hag a zo bet gwallgaset, an holl re ac'hanomp. Ben gwir eo marteze un tamm muioc'h dre al luskad benelour. Pezh zo, ben nous tout n'omp ket n'eo ket ul luskad evit ambrougañ ar merc'hed hag a zo bet gwallgaset. Strolladoù all a zo. Ya, strolladoù all a zo. Evel-just ez eus liammoù etre an holl. Mais ya, strolladoù all a zo, ba Roazhon e ba pep lec'h evel-just. Te gav dit e aesoc'h dezho komz hiziv an deiz d'ar merc'hed? Me larfe eo aesoc'h, ya, da lâret memestra ne dav ket eo aes-kenañ, peogwir pa vez lâret un dra bennak, memestra e vez ez a oa rebechet deomp komz. Met me gred eo marteze emskiantoc'h ar merc'hed deus pezh a c'houzañvomp eo pezh hag a zo tro-dro deomp hag n'eo ket reizh. On eus ket memes ya, live a frankiz benn fin evit ar baotred. Met an nebeutañ er mediaoù, er gevredigezh e vez klevet muioc'h komz er mare-mañ. Ya. Hag an dra-se a sikour moarvat. Ya, daoust hag-eñ sikour ar mediaioù n'on ket sur. N'eo ket sur, digarez. Ne vez ket graet mat an traoù. Mais gwir eo e vez marteze memestra komzet muioc'h-mui deus an dra-se. Hag e vez lakaet marteze ar merc'hed d'em aozañ muioc'h-mui, peus oa ket gwir a-raok. Em aozañ evit stourmañ evit hor gwirioù oa ket gwir tamm ebet. Neuze, ya, enfin, aesoc'h n'ouzon ket, met graet 'vez da nebeutañ. Daoust hag-eñ e labour nous tout gant ar skolioù? Pas kement-se, enfin n'eo ket ar pal kentañ da nebeutañ, marteze eo bet graet gant nebeut strollajoù, hein, met n'eo ket ar pal kentañ hag strollajoù all a ra an dra-se. Da skouer, ba Breizh e hag a ra labour e brezhoneg ez eus Joa, ma ne fazian ket. Ur strollad anvet Joa? Ya, Joa. Ba, difenn a ra e traoù a seurt ivez, hag ba Roazhon ivez ez eus ar planning familial evel-just, hag ez eus War-lerc'h gwir eo ez eus strollajoù hag a zo frammet en doare kevredigezh. Frammoù all hag a zo bet tostoc'h diouzh an emsavadurioù ofisiel, e war-lerc'h kenstrollajoù, traoù hag n'int ket ken ofisiel a se, lakaomp. Enfin, Daoust hag-eñ e kav dit ez oc'h klevet gant ar politikourien? Pezh a soñjan eo an doare nemetañ da vezañ klevet gant ar bolitikerien, se zo gwir evit forzh peseurt stourm, e soñj din eo sevel an doare, n'ouzon ket penaos lâret e brezhoneg, an doare keñvernerzh, rapport de force hag a zo kreñv, an doare nemetañ da sevel an dra-se, benn fin dre emaozañ, emvodañ hag ober a-gevret. Ha derc'hel ganti. An dra nemetañ hag a ya war-raok. Bon, michañs e vor klevet neuze. Bloaz zo ez eus bet savet ur genurzhierez benelour e Bro-C'hall. Petra eo an dra-se? Neuze pal ar genurzhierez e oa bodañ just a-walc'h strollajoù benelour, enfin hag a zoug ar stourm benelour, deus forzh pelec'h e Bro-C'hall. Met strollajoù disheñvel-mik zo, hein, dija hervez ma vez ur strollad deus ar gêr bras, deus ar c'harter poblek, deus war ar maez, deus hag evel-just ar gwirvioù d'ar merenn n'eo ket tre memestra, hervez al lec'hioù hag kalzik a dra. E neuze ar pal eo da vat emvodañ hag emaozañ just a-walc'h evit bezañ muioc'h-mui hag evit sevel, evit bezañ kreñv just a-walc'h. Keñver ar politikerien, evit bezañ klevet selaouet hag evit kas war-raok davat ar stourm. Ba komprenet hon eus eo ret en em aozañ evit bezañ klevet. Ya, evit pep tra eo ret em aozañ. Trugarez bras Melis da vezañ kontet deomp a bep seurt diwar-benn al luskad noutout. Emaomp bremañ o vont da welet ur rann deus buhez ar sant, buhez ar santez, pa lârin mat hirio santez Aoda ne oa ket gwallgaset gant ar wazed, met gant e lez-vamm. Trudi, doudi, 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 kadi, du. N'on ket evit anduriñ an dud a gas kemennadennoù zo war an internet. Sellit, artest. Ah, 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 dal. Ar santezed a vez displeget ganeoc'h a zo atav merzherezed. N'eus hini bet anezho a vefe burzhuderezed. Eh, n'em eus ket komzet deoc'h diwar-benn Santez Aoda c'hoazh. Aze ho po kochoù korriganezed 'hat, tout ar pezh ho peus ezhomm. Ur wech e oa, hag ur wech ne oa ket, ur plac'hig evurus e ti he zud, roueed Leon. Bevañ a raent e kastell Tremazan. Un deiz e varvas ar vamm, hag an tad, Golan, a zimezas en-dro, gant ur gwir Gwall ziaes e teuas buhez Aoda da vezañ, hag hini he breur, Gurgi. Bon, Gurgi ne chomas ket da straniñ, met Aoda a c'houzañvas div wech muioc'h neuze, al loen gagn en doa lakaet anezhi d'ober labour ar vevelien a oa bet skarzhet ganti ouzhpenn. Eta, skota, renkañ servij, mont da gerc'hat dour ar puñs hag un deiz bennak. E oa deuet poent degemer an danvez-priedoù, ya! Merc'h ur roue e oa-hi memestra, pezh zo. Al loudourenn-se a zivroas anezhi en un ti-feurm da virout outi a zimeziñ un deiz bennak. Ha setu Gurgi deuet bras, o tistreiñ hag o c'houlenn war e lerc'h. E pelec'h eta emañ Aoda? Al lez-vamm, o soñjal edo ur pitiod ouzhpenn, a gontas loustoni diwar he fenn. Al lorgnez-se zo bet kaset pelloc'h, gna-gna-gna gant an diaoul, ha me oar-me. Gurgi ne oa ket drochik ar pardon, a gredas koulskoude, az eas war e lerc'h hag e kavas anezhi. Aoda a dapas aon, ha Gurgi, o kavout an dra-se iskis, a zibennas anezhi, raktal. Oh, ha bremañ e klevan ac'hanoc'h, haters daonet. Hag ar burzhudoù neuze? Ma, selaouit, Gurgi, o verzout en doa lac'het e c'hoar, a youc'has e c'hlac'har. Petra am eus graet? Hag a yeas da welet e dad. Ha dres d'ar mare-se en em gavas Aoda er palez, he fenn dindan he brec'h. Burzhud. Hag hi da adlakaat he fenn war he divskoaz. Burzhud en-dro. Hag al lez-vamm. Ul luc'hedenn a gouezhas warni hag a lakaas anezhi da darzhal. Ha! Evit gwir n'anavezan ket kalz a sent gouest d'ober kemend-all. Ale, soñjomp ervat. Ha burzhudoù ur sant pe ur santez all a vo kinniget deoc'h ar sizhun a zeu. Ha setu te benelourez, Goulven Ah bah, da vihanañ e plijfe din gwelet merc'hed o c'hoari bouloù-pok an dra zo sklaer, klevet 'teus ne oa ket digor d'ar merc'hed. Ya, klevet 'm eus, chom a ra labour d'ober c'hoazh war an dachenn-se, sur n'eo ket marteze. Allez merc'hed, dont a ri ma benn. Setu deut poent bremañ klozañ gant an abadenn hag e kimiadomp gant sonerezh. E ya, ha kavet e vo Ronan Pellen asambles gant Matteo Di Capua e pelec'h? E Breujoù Breizh. Evel-just, ken ar wech a zeu gant plijadur, pokoù trouz, Kenavo!